Билинге турунан юбор януар балахня көнне яканада. Оннан барата контролга тутулдан турар. Тох он үснүвердак бахар ню бачан бахара төгөрүтүлүнне, улата локализацияланна. Сүбе нөмердак бахар күндәдә бу көндәргә бүген локализациялана дигән ренебит. Онтан тох ите улахан кирүләк линия онна интернет туга эмсагалабыттыр, алгынан барын билген восстановительный үле бара турар. Онан пока токтаны качыктаган хок. Онтан үле дальше бара турар. Онан бу неделеннән нибор юнер бахарын токтотып көтенер үле тәҗәбет. Бу бахартар бит ликвидация бардактарына iki каттан умай битерге бахарта кабатын надатан биги мобильный группалар терьяр жабыт. Онна бу тох жеркта бу кинер турар үлете хожуннору үлете тап килдеребит. Онтуга үләһенә булганда бу центр занятости туттан онна орыганы туттан булыктак. Бу җаннар хыллары хорктора дигән бахар бу битерге каттан Bahar tutubatan körür üsteheddi kalktır.